رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. ГӀалимзабаз абулаха, тарих гьеб жо нилъер матӀу бугилан абунха, нилъ жаниб балагьулебха, нилъер будущеги, цинги цебе арабги, цебе араб жо лъачӀунани нахъе бугебги бахъун чӀоларелъул битӀун, цинги гьединлъидал тарих лъай, гьеб исламалъго кӀвар гьабулеб жо буго. Аллагьас Къуръаналдаги цере арал анбиязул, гъозул къиса кинаб жо бицула гьоб тарихалдалъун, гьов аварагасги сабру гьабизе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъозе бихьараб къварилъиги гъобги гьабги дин тӀибитӀизабулаго, хӀакъаб жо бицулаги цебе бачулаго, гьединлъидал тарихалда кидаго балагьизе ккола, цӀализе ккола. Берцинго тарих битӀараб хӀалалъ бичӀчӀани, чиясул жаниб бугеб иманги, къвакӀиги кинабниги жо щулалъула, цинги дух абилаха, дусул жаниб бугебха. Гьединлъидал кутакалда кӀвар кьезе ккола тарихалъеха, дир хӀисаб, дир мнение бугоха, гӀалимзабазги бицараб бакӀалдагиха. Ва гьединго Аллагьас Къуръаналда жани цинги кутакалда тӀадкъараб жо буго, цинги гӀагарлъи цӀуни, силатур рахӀмилан абунха, нилъерго аслу лъазе ккола. Цинги гӀурусазги абулаха, взри корень илан абунха, дурго кӀалбал лъайилан абунха. Гъоб жого гьечӀого абураб жо букӀунаро, нилъер цере арал умумул щал рукӀарал, кинал гьеб рукӀарал, цинги гъозул жо лъайги, ва гьединго гьабсагӀат нилъеда цере ругелги, хадур ругелги, гӀагарлъи хурхизабиги, гӀагарлъиялда тӀад гъоркье тӀад инги, гьеб жо Аллагьас тӀадкъараб жо Къуръаналда жани. Цинги ХӀасанул Басрияс абун бугила ккола дие, цебего цӀалараб жо бугоха, жинца Къуръан эхе-бехеде цӀаланилаха, цинги Аллагьас нагӀана кьун батанила жиндие гӀагарлъи къотӀизабурав чиясдаха. Цинги захӀматаб жо, кӀудияб мунагь буго барщиха, цинги гӀагарав чигунха, ва гьединго исламалъулги жиндирго рахӀму букӀула, гӀагарлъи букӀула, щивав иман лъурав чиха нилъее. Аллагьас Къуръаналда абун буго, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, Суратул ХӀужураталда, «إنما المؤمنون إخوة» илан абунха, иман лъурал чагӀи, Аллагьасда божаралщинал чагӀи нилъ цое-цоязе вацал ккола. Гьеб буго Аллагьасго тӀадкъараб Къуръаналда вацлъиха. Ва вацлъи гьечӀонаниха, иманги букӀуларо, гьеб магӀна кьола гьеб аяталъха. Ай, иманалдасаги цебе бугеб жо буго вацлъи, гьеб вацлъи бугеб бакӀалда иманги букӀула, гьеб вацлъи бугеб бакӀалда тарихги берцинаб букӀула, цинги дуниялги битӀула, ахиратги битӀула, гьединлъидал нилъерго цере рукӀарал чагӀазул тарих лъайги, аслу лъайги, гьединго росдал гӀагарлъи цое-цоязда лъазабиги, гьезда тӀаса тӀехь хъванги, щиб гьабунги нилъерго аслаби, киса щиб бугеб, гьеб жо лъай кӀудияб жо буго исламалъги кӀвар гьабулебха, нилъееги лъазе кколеб, ригьин гьабулеб мехалъги, цогидаб мехалъги кинаб жо гьелъе аслу лъазе ккола, чиясе киса щиб гьабулеб бугебали, щал лъилазул ругевалиги кинаб жо, батӀи-батӀияб тухумги, гъобги гьабгиха, лъай лъикӀаб букӀун чияс гьединлъидал. Аллагьас Къуръаналда, Суратул Исраалда, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا» абунха, васият гьабун тӀадкъала буго, лагълъи жиндие гурого гьабуге, эбел-инсуе лъикӀавги вукӀайилан. ХӀатта эбел-эмен капурал ругонигицин, эбел-инсуе хъулухъ гьабизе ккола чияс, харатӀалъизабун, купруялда гӀенеккизе бегьулароха. А так, исламалъги, Къуръаналъги, диналъги бищун тӀадкъалеб жо буго гӀагарлъи хурхизаби. ГӀагарлъиял жаниха, гӀалимзабаз абун буго, гӀагарлъи бугила кӀиго батӀияб, хасабги гӀаммабги. Хасаб гӀагарлъи буго эбел-эменги ругел вацал, цинги эбелалъе лъабцӀул лъикӀлъи цӀикӀкӀизабиги, ва гьединго инсуда валагьиги херлъараб мехалъгиха, ва гьединго нахъе ругел лъималазда, ва кинаб жо Аллагьас тӀадкъараб жо буго, нилъеда гъол хурхизабиги цӀунигиха. Цинги гӀагарлъиялъ жани порядок бугони, мадугьаллъиялда ругезеги порядок букӀун. Гьединго росулъ, гьединго районалда, шагьаралда киса-киб буго порядок бачӀула, нилъер рокъоб жани порядок бугониха. Гьединлъидал гӀагарлъи хурхизаби Аллагьас Къуръаналда рехсараб жо буго, киса-киб буго. ХӀадисги буго аварагас бицараб, магӀналда бицаниги, щив чи вугони жиндир гӀумру халалъизе бокьун батаниха, цинги гьесул гӀумруялда баракат лъезе Къуръан батаниги, гьединго гӀагарлъи хурхизабейилан буго. ГӀагарлъи кутакалда тӀадкъараб жо буго, хасаб гӀагарлъи буго эбел-эмен вацал, гӀаммаб гӀагарлъи буго кинабниги цогидаб бусурманчиха. Цинги щивав бусурманчиясда, кӀиявго бусурманчиясда кьо аварагас абун буго, щуго хӀакъ бугилан мух. Ай, Данде чӀвараб салам кьезе ккола бусурманчиясе, «Ассаламу гӀалайкум», даже цебе ккун дуца кьезе лъикӀаб, бихьизабун гъос кьезан чӀечӀогоха. Ва гьединго гьес ахӀараб мехалъ гьеб ахӀиялъеги жаваб гьабизе ккола. Дуда рагӀани дур диналъул вац унтун вугилан абунха, гьев чияс тӀаде зиярат гьабизе ккола, больницалда вукӀа, рокъов вукӀа, щиб дур хӀалилан абунха, гьеб аварагасги гьабулеб букӀана. Гъоркье тӀаде гӀинха унтарав чияс ракӀ батизаби, сахлъизаби, тӀаса гӀинзаби бугилан гъосие дугӀа гьабизегиха. Ва гьединго чи хвараб мехалъха, гъосие цинги гъов нухда регӀизеги ккола, жаназа нухдаха, гъов чуризеги, къачӀазеги, гъов нухда лъезегиха. Гьеб буго бусурманчиясда гьоркьоб бугеб хӀакъазул, хӀакъабилъул ахирисебха, щуабилебха, духъа цо чи данде жо базе вачӀараб мехалъха, гъосие битӀараб насихӀат гьабейил дуцаха, гъов мекъисе ккезавичӀогоха, гьикъун чи вачӀараб мехалъха. Гьеб буго гӀаммаб гьоркьоб бугеб шурутӀалха, вацлъиялъулха бихьизабурабха. Кутакал тӀадкъараб жо буго вацлъиги, цинги гьацоя рахъгиха, хасго нилъер магӀарул жаниха, цебе кутакалда букӀараб буго вацлъиги, цогидабги гьобол кӀодо гьабиги, нилъер Кавказалда киназего лъалеб жо буго, тӀадвачӀарав гьобол кӀодо гьабиги, гьесие хъулухъ гьабиги, гьеб нилъер ирсалъе, нилъер умумузего нилъер кьураб жо буго, гӀагарлъи цӀуниги, гӀадатазда жаниб бугеб, нилъер исламияб буго, гӀемерисеб бугеб жогиха, гьелда релълъарабха. Гьединлъидал гӀагарлъиялда кутакалда акцент гьабун буго Аллагьас Къуръаналда жаниб. Цинги гьеб гӀагарлъи щула гьабиги, цӀунизеги, лъайгиха, щар ругел гӀагарал, щар ругел тухумалъул цӀех-рех гьабизе ккола. Гьеб дир гӀагарав вугилан щибилан зиярат гьабун букӀулароха, гъосие кумек гьабизе ккола. Росул яс росасе кьезе кумек гьабизе ккола, васасе чӀужу ячизе кумек гьабизе ккола. Цинги цо жо бажаруларав вугони, гъосие бажарулев чи аскӀов къангиха, гъолъул магӀнаха, цоцазда хурхизабиялъул магӀнаго гьеб буго, лъикӀлъиялдалъун цебе бачизеха. Аварагасул хӀадисги бугоха, «Тагьадду, тахӀаббу», илан, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. ГӀадамазда тӀад гъоркьони гъолъа гьадият, сайигъат босейила гъосиеха. ТӀаде рокьи цӀикӀкӀулилаха гьабулеб жоялда. Зияратлъи араб мехалъги гъоркье тӀадгиха, подарок босунги, щиб гьабунги, дуе къваригӀараб тараб жо бугищила гьикъунаги, цо рекӀел кӀалдул гӀаги садакъа гьабизе ккола, квералъул тулел гьечӀонигиха. Цо берцинаб гьеб бугоха Аллагьасги, исламалъги, аварагасги тӀадкъалеб жо. Аллагьас нилъер гӀагарлъи щула гьабеги, росабалъ бугебха, росулъги гӀадлуги щулалъаги нилъер магӀарулалги цолъаги. ГӀагарлъи цӀуниги, росдал жо гъункизабиги, гьеб данде гьабиги, гьеб кутакаб жо буго нилъерго границаби лъайгиха, цогидаб жоялъеги, бокьараб жоялъеги, росдалги, гӀадаталги, нилъер магӀарулазда жаниб букӀараб магӀарухълъиги, гӀаданлъиги, кинабни жо гьеб исламалъул гъоваса бачӀараб, тарбиялъул бачӀараб жо буго гьеб. Гьелда тӀад кӀвар кьейги, гьелда нилъерго бачӀулеб поколение, гӀел куцигиха, Аллагь аварагасда гӀенеккулел гьел гьариги, гьеб кӀудияб жо буго диналда жаниб. Цинги дин гьечӀев чи вуго бищун захӀматав чиха. Цинги дин бугони, цинги дуниялги берцинаб букӀула, гьабулеб жоги берцинаб букӀула. Гьеб дин бачизе кканиги тӀоцебе лъай къваригӀула, гӀелму къваригӀула. ГӀелму гьечӀого динги бицизе бегьуларо, цогидаб жо бицизеги бегьуларо. Щибаб жоялъул аслу буго лъай. Дица бищун щиб кӀвар кьолеб, акцент гьабулеб жо буго лъимал цӀализари, лъай босизе, светский букӀа, ацояб букӀа, лъай буго сила кинаб жоялъе, лъай бугеб бакӀалда нурги букӀула, лъай Аллагьасго Къуръаналдаги беццараб, хӀадисаздаги беццараб жо буго. Цинги гьеб лъай бугеб бакӀалда иманги букӀула, гӀадлуги букӀула, цинги ва гьединго росдал гъункиги букӀула. Аллагьас нужер жамагӀат данде гьабеги, гьезие Аллагьас тавфикъ кьеги, лъикӀаб гьабизеги, квешаб тезеги, хӀакъаб жо ккезеги. Аллагьас хӀакъаб жоялда хезареги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.